Dah padam lampu, dah padam. Hakikat cinta ulama, ilmu nyang diwarisi tajak cok. Nyoe malam nyoe nyang ka hadir keunoe nyoe, peue ureueng gampông nyoe, peue kon ureueng gampông nyoe. Meunyoe bak babah droen cinta keu ulama, bak babah droen sayang keu ulama, majelis taklim hantom pernah neujak, droeneuh peunipu terbesar. Nyang geuh tahu buntu baju kau. Monitor beurayok jeuet. Peumeupai-pai lagèe nyoe. Beusayang keupada paléh-paléh uleue beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng, bak ié leubeueng asai mula, aneuk baheueng asai mula. Nyan lôn tamah bak ujong, bak lagu asai bak ié leubeueng. Ingat lôn ié leubeueng nyan aneuk abiet-abiet kon ureueng. Nyang cocok nyan aneuk beujeueng. Sabeungéh na. Kalau nggak merasa, ngapain beungéh? Takzim penghormatan yang mulia. Tameulakée uroe malam bak Allah, beuneupeuseulamat gurée-gurée geutanyoe lé Allah, beuneubri umu panyang. Beu geupeubleuet mata geutanyoe dalam menempuh kehidupan. Kepada Panglima Gampông bidang agama, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Kemudian kepada ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, ureueng syik lôn, sidang jamaah pendengar yang ulôn tuan muliakan. Juga salam takzim kepada teungku protokol yang ka neuprotokol ulôn tuan. Juga penghormatan kepada Son Binasa Keuman Tanjung. Alhamdulillah, bak malam nyoe ka trok bak teumpat geutanyoe. Nyoe malam nyoe acara terwujud karena kerja sama walau tak sama kerja. Piléh panitia, piléh bendahara, piléh tukang kerja. Nyang ladôm aneuk muda bagian jak beulanja-beulanja. Ladôm ureueng gotong royong nyang pungui-pungui na saboh model teuk dang-dang tok. Teunyok-teunyok, nyang kacok bak keudeh, jih keubeudôh keudeh, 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 nyan na cit. Peusit buet, buet teunyok-teunyok. Buet cit, ureueng inong pih na roh buet, pakon ureueng inong tukang magun. Meunyo hana geumagun lé ureueng inong, peue teuma geuneuk ap lé ureueng nyoe. Ha, maka kerja sama walau tak sama kerja. Bacut sigohlom panjang lebar tuan bicara, ada keluarga geutanyoe, syedara geutanyoe daripada organisasi IMAM, Ikatan Muslim Aceh Meudaulat, akan geutreun bak tanyoe geujak mita sumbangan ala kadar seumampu untuk geusumbangkan keu Palestina. Nyan insya Allah geutreun jak mita sumbangan, neutiek ala kadar, kira-kira taneutiek mian lakée syeuruga bak Allah, neutanyong ék cocok ngon nyang neutiek nyan. Neutiek 2000 lakée syeuruga, tanyong ék cocok. Ha, nyan lôn hana paksa teuka. Dum nyang neujok, neujok. Ho ka syedara kamoe, ka jeuet teungku treun laju, untuk jak woe ureueng nyoe man. Neujak ju luwa bak-bak ureueng meukat lakée. Buka. Jeuem ka itunyok poh 10 kureueng 5 menit. Insya Allah hana treb. Peue bèk lé, ilôn padub goe seuning ka nampak ureueng droe. Na meupeuet goe? Na, tiga-tiga meurumpok sijeuem kan? Peuet goe? Ha, 4 jeuem laén. Ék neupreh? Utôi, tinggai droe bak woe lôn. Mak, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Berbicara masalah dakwah Maulid di Aceh cukup luar biasa. Geutanyoe khanduri Maulid nyoe adalah saboh beuntuk syukur akan nikmat. Toh nikmat, nikmat lahirnya Nabi Muhammad. Nikmat yang paling agung lahirnya Nabi Muhammad. Sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Bandum makhluk-makhluk nyang na lam donya seunang lahé Nabi Muhammad. Dikala Nabi tanyoe lahé u donya, neucok lé malaikat Nabi neuba bak binéh laôt. Neukheun lé malaikat, "Hai eungkôt, eungkôt, Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé. Hai eungkôt, eungkôt, Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé." Ubena eungkôt cukup seunang digrôp-grôp, dicén-cén eungkôt. Kon meungkôt meulumba-lumba mantong digrôp-grôp trok bak aneuk sabé cén-cén. Nyan dum nan seunang lahé Nabi Muhammad. Neucok Nabi tanyoe neupeuleumah bak cicém-cicém, cicém-cicém seunang lahé Nabi Muhammad. Neucok Nabi tanyoe neupeugah bak peunduduk gunong, bak binatang-binatang gunong, ubena binatang gunong seunang lahé Nabi Muhammad. Melainkan hanya dua boh makhluk nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad. Hanya dua boh binatang nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad, binatang nyang keuji lam Al-Qur'an, yaitu asèe ngon bui. Nyan deungoe beugöt nyang beunci-beunci keu lahé Nabi. Dua boh binatang nyang beunci nyang hana galak keu lahé Nabi, lhèe, dua binatang donya saboh ata hana deuh. Asèe ngon bui dan Iblih. Watèe lahé Nabi Muhammad ubena peunduduk seunang, malaikat seunang, Iblih iklik meukrè-krè lahé Nabi Muhammad. Nyoe dua boh keulompok nyoe, keulompok binatang dan keulompok jén nyang hana seunang lahé Nabi Muhammad. Maka asèe ngon bui hana seunang lahé Nabi Muhammad. Teunyata kon meuwatèe lahé Nabi, antak trok bak uroe peuringatan lahé Nabi, na cit nyang hana seunang. Nyang keu nyang keulompok dua boh nyan mantong na cucoe nyang tangong rayeuk. Alah, bid'ah, bid'ah, bid'ah. Kon bid'ah, kriet bak mai kon. Nyang hana patéh meuteuna siaran, nyan peugah nyan na desya lé. Angkeu jih keu bak teubuk nan bi. Nyan teumasak maulud cit nyan intat, cit nyan meuteuna siaran sagoe, goe jih lé. Teumasak nyan intat, beumeutuwah lom nyan intat rantang-rantang neupuwoe, tapi rantang soe, asoe cok jih. Kon hai maulud cit kriet. Inoe takalon teuk mak meutuwah inoe. Ulama mengkaji leubeh hebat. Tanyoe hana muphom hadis. Tanyoe kon ureueng pulik hadis. Tanyoe kon ureueng pulik ayat. Ka sép geupulik lé Abu di Kuta, lé Abu di Mudi, lé Abu di Seulimum, Abu blang-blang deh. Taikuti ata ureueng nyan. Tanyoe ureueng pajoh masakan gob, bèk le that tamato. Eh, tapajoh, tapajoh. Hai, tapajoh, talet ma tu. Muphom? Ikeh han saleh ubah haba meunyoe. Meunan pasti ibu saleh-saleh that. Ureueng meunan pasti kon klo pri barang. Aku, ma meunan pasti nyoe ho kadang pantai kudang. Ya, inoe contoh meunoe. Iraneuk neujak bak pesta gob, na payah tanyong nyoe peukabo. Dak ka magun, nyoe soe magun, soe masak, na payah tanyong. Teunang até tapajoh, hana tapajoh dak woe. Nyoe keuh meunan ubé peukara di Aceh. Tapi beuteupeue, ustaz nyang peugah maulid bid'ah, lam padub uroe nyoe kai balek haba. Keu jih tanyoe malam nyoe hana patau, na mulod, hana mulod, keu tapeunteng tanyoe mulod pakon cinta keu Muhammad. Kita sama-sama suka. Keusoe. Peue geuleu? Kita sama-sama cinta, biar orang mau bilang apa. Memang maulid itu benar, yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Cit takalon lam maulud dipeugah lé awaknyan bid'ah, cit takalon. Lam khauri maulud tanyoe ureueng rumoh beudôh jak keudè bloe manok, bloe iték, bloe eungkôt, bloe udeueng, magun. Lheueh magun pasoe lam hidangan, jak intat keunoe meulasah. Watèe jak intat u meulasah, nyoe seudeukah bukon? Lam agama na geuyue seudeukah? Saboh. Nyang keudua, trok keunoe nyang phon geubuka idang keu soe, keu aneuk nyang fakir, buka na lam agama geutham han geubri jok keu aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama. Itulah mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tabi makanan keu anak yatim ipeugah bid'ah lé lumang paléh nyan. Atau boh. Nyang keulhèe, dalam keadaan maulid ada pembacaan solat, ibadah, ubena ibadah nyang neupeubuet keudroe lé Allah dan geuyue keu geutanyoe, tok seulaweuet. Allah perintahkan salat, Allah tak pernah salat. Allah perintahkan puasa, Allah tak puasa. Allah perintahkan haji, Allah tak haji. Tetapi ibadah salawat, Allah lebih dahulu bersalawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai ureuëng-ureuëng meuiman, meuseulaweuet gata kepada Muhammad. Maka ibadah yang paling istimewa yang geupeubuet lé Allah itulah selawat. Maka takalon dalam mulod, ba makanan meuseudeukah, tapi fakir miskin, ureuëng gasien, aneuk yatim meuseulaweuet, bid'ah kah itu? Idong hom neuh, kon ikot, ikot. Apa na ikot Abu Kuta Krueng, pun ikot Abu Krueng Kuta, ya urusan droe. Pokoknya kok jak baju kabu tu. Udah apa ya? Mak ureuëng syiek lôn ka muliakan. Wah, basa, beda peugah cak inan dige dia mentah muka. Sebab ai dia yang betul tak peugah nya taduek rumbok ke tak jak ulama pakai don wahid deh. Tak peugah nyang pas taruh beliau tak pum bak ulèe ni apa. Yang berupanya masa konflik pas benar ni. Bak ulèe dia berdua ju. Tepung ka apa dia ju? Ibalah lé aneuk muda gampông nyoe, tisyau. Udeh ié bajai mutu. Aneuk deungoe lé nyoe. Nyoe dakwah meunyoe lagèe jak roh hai plu-plu ngi. Peugah haba sampai gampông jih bacut. Gampông beurah buka. Agak GR lah. Mak ureuëng syiek lôn nyang ka muliakan, woe bak sat lahé Nabi Muhammad rahmatan lil ala, nyoe malam nyoe peugöt perubahan. Bèk meuthon-thon peugöt maulud, meuthon-thon peugöt dakwah, tapi perubahan tidak ada. Katanya cinta Rasulullah, katanya sayang Rasulullah, tapi lheueh maulud, uswatun hasanah nyang na bak Nabi tidak kita terapkan di tengah-tengah umat. Tacok malam nyoe saboh-saboh, saboh-saboh beujeuet keu iktibar. Yang pertama, rahmat lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah udép meukelompok-kelompok, jahiliyah udép meufirkah-firkah, jahiliyah udép meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah, berhasil dakwah Rasulullah. Jahiliyah nyang udép meukelompok-kelompok mampu Nabi mempersatukan mereka. Dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mampu Nabi berdakwah mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar malam nyoe. Lahé Nabi geupeusaboh umat meunyoe meunan, gampông meunasah sagoe. Sagoe? Ha. Gampông meunasah sagoe nyoe, lheueh khauri maulud, beubersatu sebagaimana lahé Nabi neupeusaboh umat, tanyoe juga beumeusaboh, bèk peucah beulah, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Hai. Gampông nyoe na paké-paké? Hana? Dawa? Meuyeuh? Rab tiep uroe. Bak antre dah ni meuyeuh. Anggah ilo meugok kakah ina uku, ha, meuyeuh tu. Pulang bak rupah, dekat ya. Lhèe macam paké ureueng lam gampông. Nyang peurtama faktor jabatan. Tiga piléh peumimpin, tiga meukab lam gampông. Na calon keuchik peuet droe, peuet boh keulompok lam gampông. Na ék dewan, na dewan peuet droe, peuet boh partai, peuet boh keulompok lam gampông. Tameupaké deumi dewan nyan, tameuyeuh deumi dewan nyan, adoe ngon aduen han item gèt bak dukung dewan gara-gara laén partai. Bang, hana dang bah lôn, droeneuh ka abang lôn, ikah pih hana kadang bah lôn, kah pih ka adoe lôn. Sampai-sampai bahasa maté lôn, bèk neujak maté lôn han kujak. Kamoe ikheun maté lôn han kujak bak droe, maté lôn bèk neujak bak lôn. Kan neujak maté. Nyoe keujadian lam masyarakat, Teungku, nyang sayang kon nyan. Caleg-caleg nyang tapiléh peuet boh partai ban peuet ipat iduek bak parlemen DPRK catrieng, imuwa-wa di meukhém-khém, itanyoe nyang jeuet keu tim sah, trok bak lé cucoe tameuka urusan. Nyang ék Pajero barô gob. Nyang le gaji gob, nyang meukab tanyoe, ideh nyang na moto ka teungoh kompanyoe lagèe buleuen. Abéh kompanyoe ka icok pulang ka tinggi-tinggi lom. Teungoh masa kompanyoe dia mubu hana pajoh hana na wawa rumoh. Keudukung nyang meunang nyoe, insya Allah. Insya Allah, anjeu. Nyoe malam nyoe bèk paké-paké lé. Hana payah paké kasét, Teungku. Ureueng Aceh sabe-sabe peureté plé-plé lam punggong dum. Akhé mata likot, nyang ka keu ka nyang goh boleh beuteubleuet mata ureueng nyoe. Pike keu rakyat, pike keu umat, pike keu agama. Bèk pike keu pruet droe tok. Para hadirin sidang jamaah nyang Tuhan muliakan, hanjeuet tajam-tajam tapeugah haba takot na wartawan nyang gawat. Ana peugah haba lé mereka, oh, nanggroe komando. Negara kita ini sudah bertai us sekarang. Bahasa Indonesia, ambil bahasa Aceh. Bukan. Ayo, hai, mai. Atas beutôi dak peugah salah, mie pulang dak salah. Nyan na bhai bukan. Dak, dia hana peureulèe dengar. Mak ureueng syiek lôn, woe bak sat nyang peurtama lahé Nabi Muhammad mempersatu, bèk peucah beulah lam masyarakat. Nyang keudua, lahé Nabi Muhammad berdakwah, berdakwah peukateun nyang na lam jahiliyah asé neupadamkan lé Rasulullah. Jahiliyah mereka pemabuk, mereka penjudi, mereka perzina. Nyan mabuk di arah muka beungoh, judi aktivitas sehari-hari mereka, zina aktivitas olahraga orang jahiliyah. Maka Nabi berdakwah, geupinah judi, geupinah zina, geupinah mabuk di teungoh-teungoh jahiliyah. Uroe nyoe, tanyoe masyarakat meusah sagoe, khususnya aneuk muda, lheueh peugöt khanduri Maulid cinta Muhammad, pinah di gampông bèk na judi lé, pinah lam gampông bèk na mabök lé, pinah lam gampông bèk gadoh poh bandé. Hai tina, apa sih teman lain? Apa sih? Enggak bukan apa sih? Oh. Nyang geukheun deungon mabök, bahasa kitab muskirun. Bahasa uroe nyoe neukheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Narkotika teuh-teuh heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol teuh-teuh bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Pokok na. Ahli nyan psikotropika dua macam. Pertama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, yang kedua berbentuk tepung putih yang geupeunan dengan sabu-sabu. Nyoe nyang leupah jai bak gampông. Tapi inoe hana. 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 Insya Allah. Hana, insya Allah. Dan meulakèe bak Allah peusah-sah deh. Tapi nyang na lakèe sidroe dua. Hai, apa? Bang. Tak mampu. Hai abang lôn, syedara lôn, taubat kepada Allah. Bagi gata nyang peumakèk-peumakèk beutasadari, apabila tanyoe candu keunong sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Watèe sabe nyoe ka ulak lam tuboh teuh, bak watèe nyan akan iduek sifeuet rayeuk malèe. Lam kawan ramè hana teujeuet jak ie keu ureueng gara-gara leubeh kadar keunong sabu-sabu. Hati-hati. Dan ho gata-gata syedara lôn, bansa lôn, bak babah sayang keu bansa, bak babah sayang keu agama. Meunyoe tanyoe peucinta bansa, peucinta agama, bèk tapoh bijèh bansa teuh. Uroe nyoe nyang poh bijèh bansa ka gob uroe nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang meukat ata nyan, nyang puwoe ata nyan, nyan keuh tukang poh bijèh bansa. Anco utak generasi bansa, pungo generasi. Nyan reutak keudeh keunong, neukalon keudeh. Woi, keudeh kalon. Nyan reutak nyan ka pre dum pre, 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 pre. Pre. Icilet. Nah, ka lheueh. Nyang rayeuk-rayeuk dia harôh dong meuhi piléh. Meunyoe ka brat keunong sabe, mat nyan babah lagèe ureueng cucok lé uroe. Nyan meunyoe keunong sabe, oma seumangat tuboh udu. Ukoran ureueng ka candu sabe, ka geupiep sabe, nyan nyang ulèe nyan trok mandum. Geuneuk peudong kapa deungon hipa teudong. Geupeudong kap lam ulèe nyan teudong. Tapi kapa ka trok Medan. Nyan meunyoe geuneuk keureuja, na kipah angén brok saboh lheueh keunong nyan, nyan geugè-gè, geugè-gè, euntak ngon beungoh han teungeut-teungeut geuba geugè-gè nyan. Pakon badan ka jih. Nyan model pasoe lam pluek wa lé, meunan hom. Tut. Apok dah that. Nyang keujeuet meunyoe teuga keunong sabe, dada nyoe beudôh. Bèk, bèk madu nyang beudôh dada, keu rupiah sabe nyoe kon cit. Meunan lah kira-kira. Nyang keupeuet adalah zat adiktif dua macam. Zat uhu nyang na bak lém cap kaméng, nikotin nyang na bak bakong ijo. Mak tanyoe, ureueng syik tanyoe jameun geubloe lém cap kaméng geutempé cangén. Aneuk droe-droe nyoe ibloe lém cap kaméng tempé pruet. Jih lam keureutah abu mak, lam keureutah plastik. Boh peuduek bak idong. Nyang keng-keng peungalaman lah. Nyang Teungku kok tong peugah ya, jameun lôn i dayah na awak Medan nyoe jak beuet bak dayah kamoe. Ipiep tanyan, iduek ideh bateue tingkat dua bak jendela keupada peuduek bak idong. Jangan teupeue u, pak. Tapi hinoe ka hana kan? Hana kan? Hana, pungo kan hana, hana. Drop ni dah lepas ni awak hom, drop lewat drop likot, naik pada berita aku tu. Pak pike keu kaya ya, ke, ke. Pak pike kaya na muda lam gampông tinggi-tinggi meulhèe droe geujak bang, bang kaplak nyan dek, kiban pak buah hana bang. Nyon abang bi buet adek peulewat ata abang siat keudeh u Batam ataupun keudeh u Pekanbaru untuk taiwoe abang setel saboh Avanza, bak pike keu saboh Avanza teutuet meutai. Watèe ijak barô trok bak Avanza Medan ka lam peunjara, rupa jih kon Avanza. Jak inoe Aceh jak bak u muda saboh bukan baru, patéh lé polisi. Mana nyang patéh? Iyup u muda ka meurumpok lé sabe, iyup putra na ba geulipak ureueng geude, iyup geulipak ka sabe ureueng Aceh. Ya, pike droe ku, sabe-sabe ya idok Aceh. Aceh, Aceh, Aceh ku. Oi, Aceh. Aceh ku. Anak payah kerja, kerja bebek. Ija kupi nyang paleng peunoh ureueng di Indonesia, Aceh ku. Aceh. Poh sikureueng meungoh mata ulak ureueng keudè kupi. Aceh ku. Aceh. Hei, Aceh. Oh, jai pèng Aceh. Ada pun lain. Tapi mudah-mudahan deungon insya Allah ka göt. Mudah-mudahan Pak Geuchik. Ya. Mangat dah Abah Geuchik tu. Geuchik muda galak keu agama. Göt gampông. Maka jeuet göt, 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 göt agama sebab pemimpin. Dia pemimpin beu jak beuet macam lah kan. Malam beuet sabe-sabe tapah malam na umpeuen lagèe meulatah awai kan nyang gob tu. Nyan malam nyoe peugah haba keu na droe jeuet budak thon-thon. Kan nyan meunan mak kan? Oh, idong nyoe nyang meuramah keu nyan tu. Pokok jih kali nyoe lé dakwah Abah Geuchik hana kudeungoe lé haba gob. Jameun nyoe teungku neupeugah nyoe neuhambo jih lé nyang woe ka deuh nyang idok keu. Ijok seudeukah 2 juta, habéh péng keu 30 juta bicara. Ai, ai, nyoe kon pancing nyan kon dia lah. Bukai lé, nyoe beutôi-beutôi mana nyoe peugah haba, oh, ureueng bilang, kan lagèe na, jadi kena roh. Deungoe, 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 dakwah na peugah. Wah, batat. Nyang pertama, pinah lam gampông mabök. Nyang keudua, pinah lam gampông bèk na lé aneuk bansa nyang meucewek, bèk na. Nyoe mak lôn peuingat mak bak droeneuh, nyak aneuk dara nyan amanah Allah, titipan Allah. Lam agama geuyue segerakan nyang peurtama, hana payah preh. Sebab nyang tapreh nyan pih gohlom teuntèe ureueng. Aneuk bèk bak tamutang takot-takot lé miet su-su, lé miet lemban keudeh. Watèe bayeue utang ka kilik-kilik. Nyang keulhèe nyang geuyue segera putra hidang makanan keu jamé. Trok jamé u rumoh bèk dok peugah haba, ié tuwoe beuet. Paih di awai lagèe deh, oh, ku neupreh lam kubur ié. Alah hana keu meunyoe roh lôn jamé meunoe kon neupreh. Nyang keujeuet mak rayeuk that pahala peutimang jamé. Sidroe trok jamé u rumoh 1000 boh rahmat, 1000 boh keubaikan iba lé jamé. Ipeuteubiet 1000 boh keuburukan nyang na lam rumoh tanyoe. Sikrek kueh ipajoh lé jamé, geubri pahala lé Allah keu droeneuh lagèe neukalon Ka'bah. Sikrek kueh, droeneuh teuh lé ipajoh kueh kiban muka neuh. Oke, lakoe na. Abang aneuk na piôh-piôh ni, ni, ni. Nyan kueh malenda, nyan cok. Nyan ban, tapi kau ureueng masa sagoe. Ureueng meunasah pruh bak keumaluan ureueng agam dan ipruh bak kudok ureueng inong. Nyan peue nyang geupeugah lé abang nyan, oh, duma, oh. Dunia milik kita berdua. Beudôh intan manoe-manoe, beubudak boleh pergi. Mak, izin ya, Mak. Mak, ini pergi bentar. Mana Sigi? Ngapain bikin laptop? Honda Warrior, Honda Warrior. Nyan taduek cut nyan hanjeuet lakèe keuieng tu. Karena sila keue sila likot beda. Sila keue lhok, sila likot manyang. Jadi, cut nyan, cut nyan, keunoe, nampak. Teubiet jimu'oh nan pak péng nyan watée ka irumpok péng likot Honda Warrior, ubena jén-jén meugantung bak kayée utôh Honda nyan teupang dum. Jén gunong gurée, gunong kong, pucok tagingon lam laôt, keunan meusapat bak Honda nyan dum. Nyan bangkai phang likot neukalon keunoe, oi, neukalon keunoe. Bék na teungeut kalon keunoe. Ha, meusampéng mudong. Ya, meunoe sila-sila keu keumiyueb, sila likot manyang otomatis manyang ureueng agam ka onoe, onoe ulée ureueng inong. Teuma meunyo teukeudi irhém tigam nyoe, putra inong bak ulée tigam nyoe. Sesuatu yang berharga bak tuboh ureueng inong, kinong bak ulée ureueng agam, watée kinong meutrat-trat badan lagée kinong strom listrik. Ya, até awak nyoe, pak, pak kubeudôh, pak kubeudôh, pak kubeudôh. Ah, salah-salah sinan. Ya, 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 ya. Beudôh jak u laôt, pat kana teumpat bak tanyoe. Beudôh jak ba keunan duek-duek, beudôh agam-agam gombal bacut, mulia bacut. Mat-mat jaroe, "Dek, ya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak?" Adik tu, ombak tu pecah pesisir pantai, adik pecah di hati abang. Ih, sineng nyan, si hantu deungoe mata meunan, watée deungoe bulée gitiek iden-iden deungoe. Ah, beda. Ya, dah. Sampai ajal menjemputku. Nyan ka ikheun lagu nyang sigoe nyan, sineng nyan, pajan teukeujot, walée ka lheueh babak penalti, bola ka beureutoh, tiang ka patah, barô teukeujot. Nyang keujeuet ho gata ya inong-inong, jaga droe beugöt. Han seulamat ummi, han seulamat aneuk neuh, han seulamat. Teungku, hana peue-peue si kakak ijak ngon tunangan, tunangan jih teungku. Na geubeuet 10 thon, gacok si kakak geuba u bunoe nak bloe ija bajée. Neupeukét teungku hana anak sajan geuh. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe ka hana lôn droe teungku, adak teungku, teungku that. Weh. Hana meutéh neueu bak beurita, seorang pimpinan pesantren éh oh dengan muridnya. Ilôn hana jeuet keuhireuen ku, dubna malém teungku tanyoe, Syekh Balsisah, 1000 leubeh aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong ditawan lé sidroe ureueng inong. Ikheun lé inong nyan, neumeuzina ngon lôn, peuneujép minuman, peuneupoh aneuk miet, geupiléh jép minuman. Lé geujép minuman, geumeuzina, geupoh aneuk miet. Syekh Balsisah, aneuk murid, lawan ipo. Syekh tanyoe. Ah, keujeuet, bèk dodo, ada kuda-kuda dia. Pena. Ah, kuda nyan meudong ngon teungku, pai pulang keumeurua neujok, anjai. Keujeuet jaga, ho gata inong-inong jaga droe. Oh, jaga droe. Aneuk muda nyang gohlom kawen, deungoe keunoe. Hék ka mita péng, teusék kreh-kreh ka mita péng di uroe. Ka mita inong nyang nyoe inong meucu. Ya, 25 manyam mon tuha. Piléh, piléh, piléh judoe, Nabi neuyue piléh judoe, piléh, piléh, piléh judoe, piléhlah lagèe nyang meuatô. Pertama phon nyang cantik rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhèe beugon keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Teuma nyang keulhèe beugon keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Nyang gohlom kawen, deungoe. Ka lheueh mandum ikeu nyoe. Kon muda kah? Nyang muda bahasa Belanda. Yang pertama, mita dara barô bi jamaliha, kecantikan. Cantik itu perlu, tapi jangan berlebihan. Nyan teuh keuneuk mita aneuk gob lagak nyang muda-muda, lheueh droe lé. Kira-kira igoe droe gege igoe beuko tren. Nyoe lagak droe dum LR toh, hawa keuhai ék gaya tema. LR toh leubeh-leubeh cocok. Oh. Keupeue teungku tamita peurumoh lagak, lagak relatif, asai ka lagak bak droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Ah, kira-kira bèk tuwoe puwoe tajak teungoh dek ka jeuet. Sebab na model ureueng tuwoe rupoh keujadian bak lôn uroe nyan mah. Pajan bèk tanyong. Sidroe lakoe ka 15 thon meukawen. Hawa keu ureueng hai dek na lôn cuba. Hai na pasai malam di Meureudu. Jak tajak pasai malam. Gèt cuba kok seunang peurumoh 15 thon ka hantom geuba. Malam nyan boh budak meukilat cukôp lagak beudôh jak pasai malam, ma ureueng inong meubloe kamoe keuleue èt. Hai, kadang kamoe bloe ilôn di luwa kaprek. Geuteubiet lakoe geuduek keudè kupi. Lheueh jieb kupi baca Quran, geu-eu jeuem poh 11 geucok na gawoe ju rumoh. Trok rumoh. Assalamualaikum. Oh teuh. Buka pintoe. Oh teuh mai. Buka pintoe. Ibeudôh aneuk. Na mamak i rumoh. Hoi jak mak malam-malam. Yeh, kon ngon ayah ulôn. Ya Allah, tinggai mak keu meureudu. Nyan mungken efek warna hana jeulaih. Maka lagak. Nyang keudua, mita peurumoh nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe bina sabiha, kalon keuturonan. Nyoe le surah. Na surah kalon silsilah nyang göt. Na surah nasabiha, bèk meukawen ngon keuturonan lamiet. Na surah nasabiha, mita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Nyang muda-muda, telepon terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kah na padub? Lôn na geuphon. Na adoe keuh hana? Oh, meunyoe keuh meunyoe hana, ka jok noe. Kana sidroe teuh. Nyang teubot teuk, kah na padub? Lôn na keulimong. Na adoe keuh 15 teuk likot. Nyang nyan meukawen. Karena tujuan meukawen untuk peuleueh umat. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata. Meuaneuk lé gata beuleu-leu dub na le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Ha, nyang keujeuet ho abu-abu. Agak item. Tong se matang-matang. Item. Pek dua boh aneuk rumoh mana jalan. Sering that mupok ureueng nyoe pam teuka lhèe reutôh kambeng, nyata boh. Mampu sit. Kena aju. Paléng-paléng hana meutujoh, lapan, ni, hana mampu, ya. Hana dua boh aneuk. Habéh. Tu. Ureueng inong nyang le melahirkan tak geupeuampon dosa. Sigoe melahirkan, sigoe luroh dosa. Sigoe melahirkan, sigoe luroh dosa. Man dua boh gaya nyoe. Dan trok woe cukéh. Ayah, mamak kok jak dosa ka. Ya, muphom. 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 Bukan. Yang terakhir, mita dara barô bidiniha, nyang na agama. Nyoe aneuk muda malam nyoe, pakon teungku tamita peurumoh nyang na agama? Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông peurumoh, carông aneuk, ngeuk-ngeuk aneuk, ngeuk-ngeuk peurumoh. Tergantung ngon keujeuet pakon aneuk miet nyoe reubangai carông. Mai bangai. Ma jameun ko carông sampai lam geuseumeupeh geupeurunoe aneuk. Kheun lagèe mak kheun, pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubit peuet Fatihah. Mak jameun. Pasal lam ayôn, la ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet. Leupah Nabi neuba Allah, tinggai Al-Quran deungon seulaweuet mak jameun. Mak inoe jeuet lom. Pat tacok. Inoe keu ka pakèk lé listrik, syap. Det, det, det. Pane na ka paleng peuduek HP lagèe nyan. Kheun lagu. Nyoe mak ka galau. Ayah ka geuplueng. Aneuk laén HP. Kalau sudah tiada, baru terasa. Kheun lé aneuk, galau ya. Watèe na ayah jameun keu meuragapeue teuh hana ka kalau sudah tiada. Nyan aneuk-aneuk u luwa ayôn ipo. Ya, keujeuet ho gata nyang agam-agam mita dara barô nyang na ileumèe agama pakon meunan. Nyan bak peurumoh nyoe.